Pom qab os. Koj nyiam noj tsi tshaj plaws? Koj nyiam noj tsi tshaj plaws tag nrho cov khoom no? Koj nyiam noj qe dua los nyiam noj ntses dua? Hais koj. Qaib ntses. Es tus muam ntawm no nyiam noj cov? Qaib qaib os, puas yog? Qaib os. Qaib os. Es tus no nyiam noj cov? Thab nkaus. Tus no nyiam noj qe. Nyiam noj qe thiab nqaij ntses no. Tej zaum yog ntawd kuv xav ntawd. Es tus tab tom noj thooj nqaij os loj qe nyiam noj cov? Nyiam noj nqaij os. Tus tom noj thooj loj diam ni. Es tus sawv sawv no nyiam noj cov? Noj qwj, noj ib lub qwj xwb. Peb muaj qwj thiab yom. Tus tub hluas hnav tsho daj no nyiam noj cov? Cov khoom hauv no nyiam noj tsi tshaj plaws? Txaj muag tsis kam hais lus li. Tsis khoom teb li yom. Saib thiab nws nyiam noj tsi, nqaij ntses, nyiam noj nqaij ntses. Tus nyuam ntxhais zoo nkauj no nyiam noj cov? Ua, nyiam noj nqaij ntses thiab. Nqaij ntses qab kawg no. Tus tub hluas zoo nraug khuam lub hnab nyiam noj cov? Kaus lim tsis paub Hmoob. Ua, nyiam noj nqaij ntses thiab, los nqaij ntses, nyiam noj nqaij ntses. Nqaij ntses qab kawg no, tej zaum nqaij ntses tau thib ib na. Tus pem no nyiam noj cov, tus niam tsev? Koj. Koj nyiam noj qe kib. Ib leeg nyiam ib hom menu. Qab kawg. Ua yog kuv tseem thaij nej ntau qe tsis tas ntag.